Mam a merch, Ann Siriol Davies a Mari Grieg. Merch o Sir Benfro dwi wedi cael fy magu ar fferm Cwm Betws gyda'r Eglwswrw. Mynchais ysgol gynradd y pentref ac ysgol uwchradd y Bryseli, a phenderfynais bryd hynny mae athrawes ysgol gynradd oedd hwnna'n fod, fod fy nhad wedi ceisio fe'n arweithio i aros adre i weithio ar y fferm. Ddim am weld ei gyntaf amnedig yn gadael y nith ac ymlwybro yn bell o gartref oedd e tybiw ni. Bym yn ddigon ffodus i gael lle astudio yng Ngholeg Hyfforddi Athrawon yng Nghyn Coed, Caerdydd, a threiliais 2 blynedd hapus yno yn gwneud ffrindiau newydd sydd wedi para gydol oes. Dychwelid adre i Fro'r Bryseli iawn nes a chael fy swydd gyntaf yn ysgol Casmal. Erbyn hyn roedd hwn wedi cwrdd â Cerwyn y gŵr. I ddweud y gwir, roedd ddim yn adnabod ein gilydd ers ein cyfnod yn ysgol y Bryseli. Ar ôl priodi, symudais i fyw i ochr arall y mynydd i ardal mynachlog ddu lle roedd y gŵr yn ffermio. Cawstion ein breintio a thair hoges sef Elin, Mari a Lisa. Mae Elin yn athrawes daearyddiaeth yn ysgol Bro Teifi, Llandysul ac yn byw yn Halgareg. Mari wedi ymlwybro i'r cyfryngau yn fam i Steffan a Thomas ac yn byw yn St Clair, ac mae Lisa yn fam llawn amser i James Ellis ac yn byw yng Nghas Gwent. Gan fy mod i wedi elwa o gystadlu yn Eisteddfod yr Urdd pan oedd hwn yn ifanc, roedd hwn yn awyddus i'r merched gael yr un profiadau. Buan y sylweddolais fod Mari wrth ei bodd yn perfformio, a phan oedd yn 4 oed dysgodd gani cerddant a chystadlu yn yr Urdd, gan lwyddo i fynd ymlaen i gynrychioli'r sir yn Eisteddfod Cwm Gwendraeth. Mawr syndod i ni, llwyddodd i gyrraedd y llwyfan ac ennill yr ail wobr, a dyna ddechrau ar gyfnod Mari yn cystadlu yn ddidor hyd ddiwedd ei chyfnod yn y coleg. Dal Mari yn ôl oedd y broblem fwyaf. Dwi'n cofio ar un a gydeg iddi gystadlu yn y llefaru, cerddant, dala werin, piano a dawnsio disgo. Tipyn o ben tost i fi ar y pryd, gan fod angen gwisg arbennig i'r dawnsio disgo a dim diddordeb o gwbl gen i mewn gwynio. Roedd Mari yn dwlu ar efelychu ser y teledu pan oedd yn blentyn, a dwi'n cofio hi'n dweud wrth ei mam gi, Jenny Ogwen ydw i, wrth chwarae gwisgo lan. Pwy feddyliau y pryd hynny y byddai ei breuddwyd yn cael ei gwireddu gan bod hi wedi treulio cyfnod yn cyflwyno'r tywydd ar S4C. Trwy lwc, mae Mari a fi yn rhannu'r un diddordebau. Mae'r 2 ohonom yn aelodau o Gôr, dwi'n aelod o Gôr Crymych a Mari yng Nghôr Llandarog, ac mae'r 2 ohonom hefyd yn hoff o lefaru, ac erbyn hyn yn cael cyfle i hyfforddi a berniadu. Fel gwraig i ffermwr, doedd gwyliau ddim yn uchel iawn ar y rhestr ac roedd hwn yn deheu am wyliau yn yr haul. Dwi'n credu fod y merched wedi cael digon ohonof yn cwyno am hyn, felly trefnodd Mari a'i chwaer Lisa wyliau i Portugal i'r 2 ohonom. A dyna ddechreuad ar bererindod blynyddol i'r haul, ac erbyn hyn mae Mari a'i theulu a Cerwyn a fi yn treulio wythnos bob haf yn ymlacio yn ar y graf. Ond dwi yn ofni, yng ngeiriau'r diweddar WR Evans, tawen mynachlog ddi gyffredin blwyf y bydd gwyliau 2020. Dwi'n lwcus iawn fod Mari a'r teulu yn byw yn agos atom, ac mae hyn yn galluogi mam gi gael cwmni ei hwirion, sef Steffan a Thomas yn wythnosol. Pleser pur yw bod yn ei cwmni a gwrando ar ei straeon ar amrywiol. Bellach dwi'n gorfod ymgyfarwyddio â diwylliant newydd, sef pêl-droed. Profiad newydd sbon i fi. Mae'n rhyfedd iawn fel mae hanes yn ailadrodd ei hunan. Mae yna sawl elfen o fywyd mam a fi'n debyg iawn. Y 2 ohonom wedi mwynhau y profiadau o berfformio yn ifanc, cael teithio Cymru yn cystadlu mewn eisteddfodau lleol a chenedlaethol. By'r 2 ohonom yn lwcus iawn i gael chwarae prif rannau mewn sioeau ysgol hefyd, mam yn y Mikado a finne yn sioe Magdalen. Roedd ysgol y Bryseli yn le da i ddarganfod gŵr. Mam a dad yn cwrdd yno yn y 70au, a dyna le gwrddes i a Gareth nôl ar ddiwedd y 90au. Fe nath y brif ddinas fy neni i hefyd ar ôl gorffen yr ysgol uwchradd. Astudio Cymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd ac yn wahanol i mam, fe arhoses i yno am 12 mlynedd arall. Y bwriad oedd teithio'r byd ar ôl gorffen coleg.
Roeddwn nhw wedi prynu tocyn awyren i Awstralia mwyn hedfan yno yn syth ar ôl y Nadolig. Ond yn y cyfamser, roedd gen i ryw 3 neu 4 mis segur. Felly fe nes i geisio am swydd cyflwynydd plant gyda S4C, heb feddwl rhyw ormod amdano. Ond drwy lwc, fe ges i gynnig y swydd a dechrau gweithio ym mis Medi. Felly, fi'n rhaid i daith 6 mis gael ei dorri lawr yn wyliau 2 wythnos. Mae niddordeb i yn y pethau'n bwysig iawn i fi, ac mae'r diolch i'n rhieni. Dwi wedi bod yn lwcus iawn o gael cyflwyno rhai o brif ddigwyddiadau Cymru yn y gorffennol, yr eisteddfodau a'r sioeau, ac erbyn hyn mae'r rhaglen heno yn dod yn fyw o'r sioe fawr a'r eisteddfod yn flynyddol. Mae'r magwraeth amaethyddol a'r cefndir eisteddfodol yn galluogi fi i fwynhau'r 2 ddigwyddiad gymaint a'i gilydd. Mae'n braf cael cymysgu gwyliau a gwaith, ac mae'r ffaith yn bod ni wedi dilyn mam a dad wrth brynu carafan yn galluogi ni dreulio mwy o amser yno fel teulu. Mam oedd yn ddynysgu i lefaru. Ar y pryd, doeddwn i ddim yn gwerthfawrogi cael byw o dan yr un to am hyfforddwr. Roedd ymarfer yn gorfod digwydd pan oedd e'n gyfleus gyda mam. Ond, wrth edrych nôl roedd hyn yn werthfawr iawn. Ddim yn gorfod teithio na thalu am wersi. Ac erbyn hyn, dwi'n falch fy mod wedi gwrando dipyn arni, achos dwi nawr yn cael y cyfle i feirniadu am Steddfod a dysgu rhai unigolyn. Dwi ddim yn arbenigraig o byll ffordd, ond mae'n braf gallu rhoi rhywbeth bach yn ôl i fudiad sydd wedi cyfoethogi fy mywyd yn fawr. Gyda bywyd mor fisi, prin iawn yw'r cyfle i dreulio amser gyda mam dyddiau yma. Ond, gaethon ni gyfle i fynd i weld llyfr glas nebo gyda'n gilydd fis Chwefror a mwynhau cino tra'r bechgyn yn yr ysgol. Treat. Dim sioe, steddfod na gwyliau'n Portugal eleni, ond gobeithio dawn â gyfle'r flwyddyn nesaf.